juo ka kandak lagu dunsanak kawan-kawan nan lain untuak sasudah ko, Bang Rocky, Datuak Gadang, nan di ujuang Batigo, Datuak Suku, dari Batu Gajah, Barato, Salitong Atok. Daujang Padang di Tinggu Pulo Panargana. Weh, urang pagurau bibir, laki ayu, bapanjang, pot sadang banyak. Sadang banyak, Bir? Bapanjang lagu sakali. Dari Bang Fairuz. Pasan dari Bang Fairuz kabake ayang, ayang, dek indak namuah juo ayang jo Bang Fairuz ko, kok jo Bang Yos ko sajo ayang baa nyo jo. Sabab baa ka baitu, nan Bang Yos ko lah ampia pulo mati raso mayang. Lanjut. Ayang jo. Sabanta dari Bang Yos, baco bajawek, gayuang basambuik. Pasan dari Bang Yos, ayang, iyo lai namuah ayang jo Bang Yos, sabab baa ka baitu, nan tipak dek Bang Yos ko lai sadang mambujang jo. Bang Yos salalok di surau, ayang di ateh batang jambu, kan elok diadu garobak tu ayang jo. Alun ado makan korban ayang jo. Lanjut. sampai banalah ka gunjainyo, dek adiak nan babaju putiah ko, iyo rancak tadanga suaro, sampai banalah ka gunjainyo. Lalu pino juo Datuak Suku Bangato sarato jo Daan Batu Gajah. Sakata dari Daan Batu Gajah, kato panjawek. Daan. Tari batambah buliah, lalu pino juolah lagu nan iko. Tapa komentar Daan Batu Gajah, Datuak Suku jo kawan-kawan. Lalu pino. dubalah tu ndak ado lai. Jo Da Ujang Padang ndak ado carito nan sakti, baa caritonyo kini ko, jan lai namuah ka ganti urang batu balang, jan. Cak bajoleh-joleh kito, jan. Dek Abang Iwir, kan lai tibo, Da Ujang Padang, dangakan pulo. Rancak bajadi, kito baduo, tarago denai lai marando. Rancak bajadi, kito baduo, tarago denai lai marando. Sadang marando bana kini ko, kan. Marando kecek adiak, marando malaki jam 3 atau sampai jam 4 nyo, Diak. Nan ka sabananyo lah, Diak. Pasan Da Ujang Padang. Sampai datang nomor 3 tu, sanak kawan aja, silakan saudara untuk hiburan. Ayah Sino, Ayah Abdullah, Kakak Putra, Putra Leleng. Pasan dari Da Ujang Padang, Septi, nan malagunyo lai sanang ati Da Ujang, cuman nan isi pantun yo kurang yakin, yo. 2 tahun marando tu yo ndak yakin, ndak tahu tunjuak Da Ujang tu. Ulang jo sabaliak rang labat. Diulang jo manyapo Putra Lereng, ulang lameh ka basuo, sairing jo ayam singkong malawak nan baliak ka puta-puta. Putra Lereng. Dek Putra Lereng, malai kamari, Da Ujang Padang, dangakan pulo. Lai kato kanai dari tadi, tolong antakan, pai pulang beko. Kalau Da Ujang ndak picayo kini, tolong antakan, pai pulang beko. Basamo kalaban awak baduo, baitu Da Ujang ka jalinyo. Di siko ati mako taibo, anak bakandak apak baru juo. Di siko ati mako taibo, anak mamintak apak baru juo. Sabanta, Diak, dari Putra Lereng nan baru tibo, sairiang jo Ayah Singo Palauak, salamaik bagurau samalam suntuak, manumpang pulolah lagu iko papanjang, naiakan pulolah ayah gak sadaku, baitu pasan dari Putra Lereng. Lanjut. Jaweklah dulu, Da bujang padang, kato bajawek gayuang basambuik diak. Ah, jawek bisa. Pasan dari Ujang Padang, Septi, kalau iyo marando, Septi, nan Da Ujang Padang ko banyak bakawan di Labatu Majang. Ka tahu juo Da Ujang Padang ko baa informasi nan sabananyo tantang Septi, ya, ya. Dan nan ka iyo-iyo jo lah, nah, itu inti pasan lah. Lanjut Septi, tikam di ayam sasudah itu. Awak main dek, main dulu. Sabanta dulu. Pasan dari Pak Etek Fairuz kabake Septi, Septi, ya. Kalau Pak Etek caliak-caliak, lai ka pas bana nyo. Sabab Septi iyo lai marando Da Ujang Padang, lai sadang lalok di batang jambu pulonyo. Cuman bapitawek saketek Pak Etek kini. Jan dikareh-karehan bana adu garobaknyo, agak iciek garobak tuonyo. Raso-raso ka patah. Itu pasan dari Bang Fairuz. Lanjut. Pasan dari Da Ujang Padang, kalau itu Septi katokan urek pinggang, ya. Urek pinggang, insya Allah lah Septi, ya. Lai elok juo masinnyo baru. Itu pasan Da Ujang Padang. Pasan nak pakai ayam. Lagu offset pulo kini ko mah, Septi, jo pasan pulo Bang Fairuz kabake Septi. Dipatuik-patuik bana lah Septi, kan baitu bunyi di ujuang pantun lah tadanga dek kami. Cuman kami mancaliak di ujuang padang ko ajo. Kok batakai tu bana lah dari faktor usia ko, cuman dari karoseri lai sumbunyo gadang panjang pulo madiaknyo. Nah, itu nan kan maragu dek kami ajo. Bagak kiro-kiro ajo. Lanjut, Septi. Kalau co itu Pak RT dibaco kini, kabuktian dulu laku Habis, habis, habis. Alah, alah. Habis, habis, habis. Lai jadi, ndak ka bacarai. Oi salamonyo, asa jo nan iko, ka denai balaki, ka denai pakai Pak RT, oi salamonyo. Sebentar. Bakandak lagu lah kote. Jadi masalah. Jawi lah pasan dahulu, Dek Ayang. Ayang. Yalah, kito cukuikkan pulo ka lagu kandak pandangan dari Bang Fairuz. Oke, tuo, saketek bari bacacah, banyak bari babuah, bakawan-kawan siriah.